Peter, come with me. Give up catching fish, and I will make you a fisher of men. What are we gonna do? Change the world. E grupo E Fe di Hesus a prepará 12 dia di poder spesialmente pa bo ku nos orador i pastor, Pastor Ramirez Jansen, na bo kanal stimá Bons TV. P'esei bo no mag pèrdè paso kada un tema ta un, kua ku bo pèrdè ta un. Ta p'esei for di 15 di febrüari awor te ku 28 di febrüari bo mester ta klabá for di 7 or di anochi na bo kanal Bons TV. Hesus tin poder. Wak pa bo ta on. Un felis anochi na nos tur presente i tambe abo ku ta skucha na kas, skucha i mira na kas. Ami ta boso sirbidó Rupert Streker ku a haña e oportunidat awe pa presentá e programa di Hesus tin poder. Pa nos por kuminsá, nos ta pidi nos ruman Ricky si e por bin trese nos un orashon pa asina ku nos por pidi e presensia di Dios pa asina ku nos por tin un programa komprendido. Nos ta para nos kabes. Nos Tata ku na shelu. Gloria sea na bo, Señor. Na promé lugá mi ta pidi bo pordon, Señor, si mi por a faya ku bo den kualke kos, kaminda mi orashon por yega serka bo, Tata Santu. Mi ta pidi bo pa deramá bo Spiritu, bo Santu Spiritu Santu, den e lugar aki, o Tata, ku asina ku tur loke ku wòrdu tresé dilanti por kai den un kurason ku por asept'el, Tata Santu. Mi ta pidi bo, Señor, pa bo palabra por penetrá den kada un su kurason, ku bo palabra no bolbe bèk bashí serka bo. Guia nos durante dia i anochi akí. Mi ta pidi bo den e dushi nòmber di nos Kristu Hesus. Amèn. Danki ruman Ricky pa e bunita palabranan, e orashon poderoso pa asina ku por hiba nos pa awe nochi. Abo ku ta na kas, kue bo telefòn. Kue bo telefòn, manda e link pa tur ku abo ke pa skucha e programa djawe nochi, ku nan tambe por partisipá den e programa. Meskos ku tur anochi, nos tin nos kantika tema pa asina ku nos por elevá pa nos por drenta den e programa di orashon. Poder, tin hopi poder den e sanger di Hesus. Pa boso ku a kaba di tune up awor aki, bosan ta den e programa di Hesus Tin Poder. Un rekordatorio ta pa mañan ku en bes manera nos a kustumá ku nos programa ta pasa anochi, mañan e ta dos or di mèrdia. Pa asina ku nos tur por prepará nos ora Pa asina dos or bati ku nos tur por tune up pa asina skucha di e mensahe gran ku tin. Pa nos por sigui, nos tin Pastor Girigori ku ta esun ku ta bai hiba nos den e programa di salú. Bonochi na tur nos televidentenan di Bons TV. Pa mi ta un plaser di nobo pa saluda bo den nomber di Hesus. Bo sa e Dios grandi i poderoso ku awe a kuida bo, a proteha bo, a bendishona bo, a hasi milion kosnan pa bo. I mi ke saluda bo den su nomber. Ku Dios bendishona bo. I mi ke rekorda bo ku mañan ku Dios ke djadumingu nos ta kuminsá dos or di atardi. Esta pa bo no lubidá, dos or di atardi kòrda bisa bo amigunan, bo bisiñanan pa nan bini i tune in riba e plataforma aki i òf otronan tambe ku boso tini asina ku nos por interkambiá ku Hesus. Amèn? Danki. Awe nochi bo sa nos ta e papia di Un órgano masha spesial mes ku tin den bo kurpa i den mi kurpa ku Hesus a pone. Esaki ta e nir. E aparato urinario aki, no, bo sa e ta un eliminador fantástiko, pasobra tur lokual ku sea ku nos kome, nos bebe ku no ta bon, e ta elimin'é mand'é pafó bèk trobe. Anto loke ku ta bon, ku ta sufisiente pa e kurpa, ta keda paden asina ku nos salud por ta óptimo. Ok. E ta gusta líkido. Bo sa, e kurpa di hende gusta líkido. Dikon? Wak, 76 por shento di e kurpa di hende ta awa. Loke ta sobrá ta berdura, fruta ku nos ta kome diariamente. Ora nos wak e parti aki di e kurpa di e hende, no e e konstrukshon, e aparato urinario aki ta forma di dos nir, no? Anto e nirnan aki nan ta mania un bonchi, ta p'esei hopi bia bo sa ora nan papia di kidney beans, Kidney beans ta importante pa e pa e nirnan. Ke men di ku si bo ke kuida bo nirnan, kome kidney beans. Bebe hopi awa, hopi likido, ku ta masha importante, no? Anto nos ta mira tambe ku e sanger ta yega na e dos nirnan aki ku ta sali for di e aorta ku ta un parti di e nir, ku ta masha importante, no? E di dos nir aki ta produsí urina ku ta bai despues na e blas di na e blas ku ta di orina tòg, oke? Anto e ta mustra bo kinan ku e nirnan, e dos nirnan aki, no, nan ta konektá ku e blas di orina pa medio di e dos Konduktanan ku ta yama ureter, tantu di hende hòmber komo di hende muher. Ok? Anto, esakinan ta e sistema urinario ku tin vários funshon. Un di nan ta produsí almanesena, no? Anto e ta eliminá e orina, no? Den e nir aki tin loke nan ta wòrdu yamá nepron. Nepron, ora ku e sanger drenta den dje, e ta filtra, e ta purifiká e sanger i ta produsí urina. Awor e nepron aki no tambe ta, pa entre otro, e ta regulá e volúmen i e preshon di sanger. Ke mende ku wak nos kurpa ta asina bon trahá Tur wak, mira, Dios no, El a traha e kurpo hende asina bunita, asina. Asina, wak, mi por splika bo ku ta un misterio ku hende no ta kabi komprondé kon un Dios tan grandi, un Dios tan poderoso, no a hinka e kurpa di e hende asina bon, simétrikamente. Dios a pone tur kos den e kurpa di hende. Bo sa hopi bia bon sinta puntra bo mes, Ta kon e kos aki ta? Wak, ban rasoná un tiki. Si hende mester a traha hende, no? Kon nan lo hasi? Lo a bisa, Ok, ami ke pa mi yu bini por ta orea chikitu, nanishi grandi, tal kos, tal kos. No, nos no por. Bo sa, si e koi keda na man di hende pa hasi, mi ta bisa bo lo ta un desaster hende ta hasi. No, meskos ku un bia nan a purba di klon karné. E karné ku nan a klon tabata asina bieu. Bo ta mira kiko hende ta pretendé ku nan por. No, laga e kosnan den man di bo Kreador, den man di Dios. No? Anto mi ke bisa bo e nochi ku e nepron aki tambe ta regulá e preshon di e sanger. No? Den e kurpa humano, e nir normalmente ta kontené di 8000 pa 1.5 miyon di nepron, ku ta masha importante pa yuda e e e sanger i e otro kosnan pa nan wòrdu hasi bon. No? E supstansianan di e parti aki, no, entre otro e alimentashon ku nos ta kome, no? Awor mi ke bisa bo ku e sanger ta transportá e oksígeno i e nutrientenan nesesario pa e bida, no? Pero Tambe diverso supstansia tóksiko straño ta keda wòrdu iluminá. Hopi bia tin kosnan ku nos ta kome. Hopi bia nos ta kome kumindanan straño ku no ta importante pa e kurpa. Anto outomátikamente e kosnan ei ta wòrdu mandá pafó bèk trobe. Bo ta komprendé mi, no? Ok. Den e aktividat metabóliko aki di e propio organismo, ora ku e alimento wòrdu usá pa e organismo, ta generá un seri di supstansia nan tóksiko ku mester wòrdu iluminá, eliminá. Den e e kontaminante aki nan eksterno ku ta drenta den nos organismo, no, ku ta kompañá ku alimentonan. E parti médikonan i e supstansianan aki kímiko straño ku ta ku ku e organismo tin òf ku ta haña, entre otro. E ta bisa ku e nir ta un dje prinsipalnan ku ta enkargá di filtra o eliminá kosnan ku no ta bon den e kurpa. Hopi bia, manera mi a bisa bo kaba, hopi bia nos ta kome kosnan ku no ta bon, ku ta malu pa e kurpa. Anto nan ta wòrdu bentá afó, nan ta sali. Ok? Pero, e ta bisa mi rumannan awe nochi, mira, e mehor amigu Di e nirnan ta fruta, no berdura, hortalisa, e kosnan aki nos tin ku kome manera milon. Bo sa ku e tin dos tipo di milon, tin un ku yama kantalupe, anto tin un otro un blanku. Bo sa ku ora e nir haña e pida milon aki, spesifikamente mainta, mainta, na yuna, bo sa kon kontentu bo nir ta bai ta? Si bo nir por a bisa bo kon kontentu e ta, mi ta bisa bo no, bo ta bula riba kai abou. Ta p'esei mi ta bisa bo, hasi uso di e e frutanan ku e berduranan. I tambe patia, no, asparagus, no, tur e kosnan aki ta yuda nos kuida. Wak, bo nir ta importante. Si nos no kuida nos nirnan, nos ta haña nos tin ku bai dialisá. Anto e ta dushi. No, no ta p'esei awe nochi mi kier a amonestá bo, i mi tambe, pa nos por kuida pa nos nir, òf pa nos kurpa en total, pasobra nos nir, di, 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 di parti di e nir, tur kos ta kua ta bai na di un órgano pa otro. Pasobra e sanger ta bai na tur e órganonan, anto loke ku ta malu, nan ta gewoon psht, push'é un banda. Anto ta p'esei awe nochi mi ke bisa, p'esei mi tin huntu ku mi un bòter di awa, ku bo sa ku awa ta importante pa bo bebe awa. Bebe ocho glas di awa pa dia, e ta importante. Hopi bia bo tin doló di kabes, hopi bia bo ta haña bo ku bo tin ku bai baño, bo ta yega riba baño bo ta sinta nada. Dikon? Paden ta seku. Paden ta seku, so si paden seka, Bo ta bai tin problema, bo ta yaba ku dolor di kabes, preshon ta subi, no etc. Bo ta bira malu, bo ta puntra bo ta dikon mi ta malu? Bo ta bai dòkter, bo ta haña paracetamol, anto siendo ku Dios a laga e likido aki pa abo i pa ami bebe. Awe nochi bia mas, mi amigu, mi amiganan, unda parti mundu ku bo ta, hasi uso di e likido spesial, e fruta ku e berdura. Tin hopi paisnan ku tin hopi fruta, hopi berdura, no, ku nos por hasi uso di djele, pa nos por kome, pa nos por sikiera blend nan bebe. Hopi dushi nan ta. P'esei awe nochi mi ta amonestá bo, mi ta pidi bo. E ta dimas pidi bo pa bo cuida bo salud? No, toch? Ora bo cuida, bo no ta bay cerca dokter. Bo ta bay solamente pa kico? Pa controla. Anto bo ta bay bo cas bek trobe. Cu Dios bendiciona bo awe tardi, awe nochi, mi ke puntra bo, bo ke pidi Jesus yuda bo pa bo cuida bo salud? Por ta, bo haci un desareglo humano, si, bo a falta, bo a faya. Bay cerca bo Creador bek, te a crea bo. Anto e ta yuda bo. Bo ta bisa e Tata, Mi ke pa bo yuda mi den nòmber di Hesus. Anto mi ta garantisá bo, Hesus tin poder pa yuda bo. Amèn. Dios bendishoná bo. Tur kos bon. Te mañan ku Dios ke, dos or di atardi, mi ta spera bo. Danki. Danki mi brother Sherwin pa e tremendo mensahe di salud. Ami tambe ta recomenda nos tur pa bebe awa. Vooral cu e dianan aki cu ta haci hopi calor, bebe hopi awa. Pero tin algo hopi mas importante ta pa nos prepara nos mes pa asina pa e recuentro cu nos Jesus. Y pa nos Kaba di prepará nos mes pa e parti ei, nos tin nos pastor Ramirez Jansen ku ta duna nos e parti di prepará nos mes pa asina ku nos por rekantá ku Hesus. Laga nos ban skucha nos kantika tema pa asina ku nos por elevá nos mes pa asina pa nos por bai den e palabra djawe nochi. Poder, hopi poder den e sanger di Hesus. Manera mi a bisa un rato ei pa nos por prepará nos mes pa e enkuentro ku Hesus, nos tin nos pastor Ramirez Jansen ku lo bay presentá e palabra djawe nochi. Bon siman. Solo ba, ayer mi a bisa bo solo ba, mi a bisa bo feliz sabat. Awor solo ba mi ta bisa bon siman boso pa konteo bíbliko e dia kuminsá kaba. Ora bo ke promé parti di un dia segun Beibel, no segun oloshi, segun Beibel, ta skur, antes di dos parti ta kla. Esei ta forma ku Dios a krea mundu. Si awor ke ta otro, ya, no Dios su falta. Pero en todo kaso pa bo sa si e bes si nan duna bo eksaktamente kon un dia ta kaba. Nan si tine bon bon, sin oloshi. Nan tine perfektamente. Si no ta bon siman, Tur kos bon p'e siman aki ku Dios por duna bo forsa, sabiduria, pero mas ku tur kos, e privilegio di por entregá bo bida den man di Hesus. Nos tin personanan ku ya aserká kaba papiando di boutismo i nos ta kontentu. Bo sa dikon? Pasobra nos ta kere ku tin personanan ku realmente a skucha Hesus. Ruman, ta shelu nos ke bai. I pa nos bai shelu, Dios a pone su fórmula. Un ta hende pone su fórmula. Shelu ta di no hende. Simplemente Dios a pone su fórmula. Asina ta, ta simplemente nos tin ku obedesé i aseptá e manera ku Dios ke salba e ser humano. Nos ku ta bon bini awenochi na nos amigunan ku ta konektá ku nos pa medio di e televishon. Nos ke duna nan danki pa ta tei tur anochi. Mi a komprendé tin algun ku ta fielmente tur anochi. Dios bendishoná bo kerido ruman i ojalá bo por komprendé ku bo tambe ta forma parti di nos. E distansha ta pone ku nos no ta yega serka otro, pero pa medio di e Spiritu nos ta den e mesun direkshon. Sirbiendo e mesun Dios. Un bia mas, danki pa ta konektá huntu ku nos, tantu nos amigunan i tambe nos rumannan. Mi ke kòrda bo ku mañan a, mañan e tema ta mèrdia. Kòrda, nos ke kòrda ku mañan e tema ta mèrdia. Dikon pa e rumannan na Hulanda tambe por tin e privilegio, di mi nan ta keda te mardugá rumannan. Ya ta Por yuda, nan ta keda te mardugá. Anto nos ta bisa, djadumingu sí, nos ta duna nan e privilegio, nos ta bin trempan komo ku nos por, si nos ta traha, anto nos ta bin trempan, anto nos ta ekstendé e mensahe pa nan tambe por haña un ora rasonabel i tòg bai drumi. Esei ta, kerido ruman, mi ta konfia ku lo por komprendé esaki i komprendé pa nan tambe. So apesar di tur kos nan t'ei Tur dia te lat dje nochi, sete ta mañan, nos ta aki nan dos or pa nos presenta e mensahe. E tema ta titulá Mala suerte of mal eskoho. Bo no por perde e tema aki mañan. Mainta, si mañan mèrdia. Mala suerte of mal eskoho. Hesus tin poder. Poder pa salba, poder pa liberá, poder pa kambia, poder pa resusitá, poder pa transformá. Kerido ruman, Hesus tin tur poder. I awe nochi promé ku nos bai di orashon nos ta bolbe bai nos versíkulo ku nos a trata ayera. San Juan dieskuater, versíkulo seis. San Juan dieskuater, versíkulo seis. Hesus a bis'é, Ami ta e kaminda, i e bèrdat i e bida. Ni un hende no ta bin serka e Tata sino pa medio di mi. Gloria na su nomber. Hesus di, E t'e kaminda, e t'e bèrdat i e t'e bida. Ayer nos a habri e tema aki, nos a baha den dje, nos a realisá ku un ta kamindanan, un ta bèrdatnan, un ta bidanan. Tur ta unu, e kaminda, e bèrdat i e bida. Tur tres bo ta haña serka e mesun persona ku ta Kristu Hesus. Laga nos resa. Soberano Dios, nos ta gradisí Señor awenochi pa e privilegio di por ta entre Señor i Señor su pueblo, esnan ku ta bai skucha, esnan ku ta bai ta atento, Señor, nos ke tende Señor su bos. Papia ku nos manera Señor so por papia. Hasi uso di e Spiritu Santu pa yega den nos kurason, pa penetrá den nos konsenshinan, pa yuda nos komprondé ku realmente Dios a krea nos den e mundu akí ku un deseo di ofresé nos bida eterno. Bendishoná kada un di nos oyentenan, nos rumannan ku ta bai ta, nos amigunan ku ta konektá, i permití, Señor, ku e anochi akí por ta un anochi mas di bendishon, di kresementu i di desishonnan pa Kristu Hesus. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amen. Hesus tin poder. Poder, kerido ruman, poder pa salba, poder pa sana, poder pa transforma, poder pa res i es mas, Hesus tin poder pa duna bida eterno. I ta e so por duna. Ayer nos a mira kon importante Beibel ta pa nos ta len riba Beibel. Rumannan, hende tin mag di tin nan opinion. Hende tin mag di tin nan idea. Pero pa bo tin sigur, Dios a permití pa un Beibel yega serka bo. Amen. Paso ora bo bai segun e Bijbel, hende no por desviá bo. Hende no por guia bo malu den mal kaminda. Paso Dios ta papia eksaktamente loke nos tin ku sa. Kisas nos no ta gusta e manera ku Dios ta papia. Es mas, nos kisas no ta gusta ni e kosnan ku Dios ta papia. Pero ruman, Dios tin ku bisa bo kon nan si. Pasobra finalmente te ta responsabel ku bo ta den e mundu aki. Bon bin di bo mes, ta Señor a permití bo drenta. Anto Dios simplemente bo ta informá bo. Anto p'esei ta importante pa nos komprondé esaki. Ayer anochi nos a yega kaminda nos yega nos no terminá e tema, pero ban resumié, so nos tin tempu pa bai den dje kompleto tampoko. Bo ta kòrda nos ta kue, nos ta parti e parti di kaminda, nos ta desaroyá esei, Beibel yuda nos komo ku ta un kaminda, kòrda bo tin hopi kaminda ku ta parse bon, Parse bon, pero nan fin ta kiko? Morto. Nos a mira tambe ku no ta asuntu di hopi bèrdatnan. Kada iglesia tin un bèrdat. Rumannan, Beibel tin un bèrdat den dje. Un bèrdat Beibel tin. Si kada hende ta interpret'é na manera e ke, esei ta nan nan desishon. Ta nan problema. Pero Beibel ta papia di un bèrdat. E ta manera un kadena. E tin hopi wo, wo, wo. Pero ta mesun kadena. No ta hopi kadenanan. Ta un kadena ku hopi wo, wo, kerido ruman. Loke ku ta forma e kadena. Entonces si e ta e berdadnan, pa bo comprende, dikon mi tin sa bo e berdadnan? Pa bo comprende ku ta e mesun berdad, pero atrobe kada un di e wowonan ta representa un informashon. E ta praktikamente tin su balor i e tin su objetivo, ke men di e no tin nan por nada. Si mi kita e wowo i mi a kibra henter e kadena, tur loke ku ta pega na esei ta bai. Si bo kuminsá na e punta, kon leu ku e ta di bèrdat, ora bo yega na e punta, e otro un punta, bo mester topa Hesus. Si no, e kadena no tabata ta di Hesus. Pasobra no tin mas bèrdat, ta un bèrdat tin ku ta Kristu Hesus, kerido ruman. I ta su bida nos ta studia, ta te nos ke konosé. Anto ora nos ta bai awor na bida. Ok? Ke men, pa nos komprendé, tambe Hesus a ratifiká ayer anochi, nos a mira e bon kla, El a bisa, no solamente di bèrdat, sino bèrdat. Ke men di esei ta su bida, su ministerio, Hesus ta e úniko, pero e úniko fuente di bèrdat, amigu. Niun pastor, niun predikador no por bin pretendé di un otro bèrdat ku no ta esun den Beibel. Anto pregunta ta, si tin un bèrdat den Beibel, dikon tin asina tantu diskushon? Kada un ta interpret'é na su manera, pero e ta keda un bèrdat, kerido amigu. Anto esaki nos mester komprondé. E bèrdat ta manera un kadena, manera mi a bisa bo kaba, i kada wowo tin su balor. Dado momento, nos ta yega awor ku nos bai den e parti di bida eterno, òf bida, e bida, sí, bida eterno. Hesus di e ta e bida tambe. Ruman, bida eterno ta e palabra zoe. Den griego, bida eterno ta zoe. E bida ku nos konosé normal, ku ta otro un banda ku no ta esun eterno, ta bio. Ta di dje e palabra biografia bin, etcetera, ku ta studia bida di un hende. Pero esun zoe ta representá bida sin fin, un bida ku no ta kaba. Un bida ku simplemente ta keda pa semper, esei ke meni bida eterno. Anto rei, kiko ta bida eterna? Ban ratu den San Juan kapítulo dieshete. Si un hende puntra kiko ta bida eterna, ban wak kiko San Juan dieshete ta bisa nos. San Juan kapítulo dieshete, versíkulo tres. San Juan kapítulo dieshete, amigu, versíkulo tres. I esaki ta bida eterno. Awel si. Ku nan por konosé bo, E úniko Dios berdadero i Jesucristo kende bo a manda. Ripitié, Dani. Mira no. I esaki ta bida eterno, Aha. ku nan por konosé bo, e úniko Dios berdadero i Jesucristo kende bo a manda. Palabra di Dios. Esaki, nada otro, esaki ta bida eterno, ku nan por konosé bo, e Dios berdadero i Jesucristo kende el a manda. Ki esaki ta bisa nos kerido rumannan? Ku nun hende no por biba pa semper separá di Dios. Pasobra biba pa semper ta konosé Dios. I si bo no konosé Dios, bo no por biba pa semper. Meskos ku felisidat, ha? Bo no por haña felisidat separá di Dios. Dios a hasi ku finalmente e hende, si e ke ta felis, e mester bin serka Dios. Ruman, bo por haña e kos den mundu ku ta hasi bo kontentu, hasi bo, duna bo alegria, pero permití mi sa bo, si bo ke ta berdaderamente felis, Bo mester bin serka Dios. Pasobra Dios no a krea nos pa ningun otro dios. El a krea nos p'e mes. Si otro dios tin mester hende, nan be krea nan dios nan hendenan. Kiman ku Dios ku tur derecho. Ta p'esei e Beibel ta bisa ta yalurs. E ta yalurs ku rason. Pasobra te a krea, te a kuida, te a lanta nan, te a duna nan, finalmente ta mira nan hende ta bai serka otro dios. Wèl si otro dios ke hendenan be traha nan hendenan. Dios a krea esnan p'e. Lamentablemente, diabel ta gaña hende i hiba nan serka otro dios, kerido ruman. Pero ta sabi loke Beibel ta splika nos? Esaki ta bida eterna, pa nan konosé Dios. E pregunta ta, bo konosé Dios, kerido ruman? No, no konosé over di dje. Si bo konosé Dios. Si bo pidi bisa, si mi konosé Dios, bo por bisa, ok, splika mi. No, mi sa ke ta den shelu. Te kos mi ke men, kerido ruman. Bo sa pone bo telefòn? Dikon bo konosé bo telefòn pasobra bo ta relashoná kuné tur dia. Mi ta garantisá bo si bo si bo wak e telefòn un bia pa aña, un bia pa luna bo no ta konosé e telefòn. Bo por us'é pero bo no konosé. Pero ora bo ta relashoná kuné tur dia binti kuater shete kere bo a lo meno bo sa tur kos ku e telefòn por hasi i bo sa eksaktamente kiko e no ta hasi. Ku Dios ta menkó. Pa bo konosé Dios bo mester relashoná kuné amigu. Hopi hende ke konosé Dios sin relashoná ku Dios. E no ta bai. Dikon bo tin bo kasá? Pasobra bo a relashoná kuné tòg. Ata toba bo ta wende na otro banda lastra be kranshi ku e bisa mi ta kasa ku bo awor. E ta bai tòg famia. Haló. Anto dikon ku Dios e kostum bai otro? Bo tin un amigu, tremendo amigu, e ta mi bon amigu, kon bo konosé? No, sa kus asina bo relashoná ku e amigu, bo sabi ser un un banchi, un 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 relashon di konfiansa. Pero no ta ta un bia. Nun hende no tin un amigu, bon amigu ku el a mira un bia. Ban serio, ban serio si ruman. Si e ta un bon amigu, pasobra konstantemente bo esnan ta huntu. Anto ku Dios eksaktamente men kos. Si nos ke konosé Dios, nos tin ku relashoná nos mes kuné tur dia. Ante ora realmente nos ta kuminsá konosé Dios, anke nos ta bai kaba. Wak, ni eternidat, ni eternidat lo no hiba nos na konosé Dios kompletamente, kerido ruman. Pero ke kiko Beibel ke bisa nos? Nos lo tin sufisiente informashon pa nos tuma un desishon pa bida eterno. Esei si mester dje. Bo no, bo no, bo no, bo no por, un Dios ku ta deskonosí no por salba bo. Un Dios ku bo no konosé no por salba bo, ta imposibel. Ok? San Juan 12. San Juan 12, versíkulo 24 i 25. San Juan kapítulo 12, 24 i 25, nos ta resumiendo. Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, Si un pipita di trigo no kai den tera i muri, e ta keda su so. Ma si e muri, e ta duna hopi fruta. 25. Esun ku stima su bida ta pèrd'é, i esun ku odia su bida den e mundu aki lo ward'é pa bida eterno. Lesa 25 trobe, so ta esei ta e klave. Esun ku stima su bida ta pèrd'é, i esun ku odia su bida den e mundu aki lo ward'é pa bida eterno. Gloria na Dios, kerido ruman. Bo ta kòrda ayer nos a toka un ratu, nos a papia asuntu di boutismo, nos a bisa bon kla Beibel a mustra nos ku boutismo ta e ta kaba ku un bida, kuminsá un otro. Ke men bo ta wòrdu derá i bo ta wòrdu resusitá. E hecho ku bo a dera, bo a dera bida bieu, ora bo lanta for e awa, bo ta kuminsá un bida nobo. Ok? Anto esaki ta loke e versikulo aki ta bisa. Kier men di, si e bida prome no muri, si e no wòrdu derá, no por tin bida nobo. Pasobra bo no ta bira kristian, bo ta nase kristian. Anto si ku ora bo nase awor, Dios ta Spiritu Santu ta bai guia bo pa bo por krese, pa bo por desaroyá, pa bo madurá, pa ora Hesus bin bo ta kla pa biba pa semper. Amèn? So awor aki den e kondishon aki bo no por biba pa semper. Nos niun, na niun kaminda di mundu. Tur dia nos ta muri un tiki, ruman. Tur santu dia nos ta muri un tiki. Kisa bo no ta para ketu. Bo ta sa ku tur anochi ku nos drumi nos ta tren kon ta muri? Ta lanta nos ta lanta bek. Pero di diferensha den e soño ku e soño di morto. Uniko uniko diferensha ta ke sa e bo no ta hala rosea i bo no ta lanta mas. Pero ki ora ku bo lanta ruman bo no sa kiko a pasa, bo no sa kuantu ora tin, nada. Despues ku bo bin bei bo ta bai wak tur esena. Ke ben di, si bo drumi awe nochi bo muri, aki sinkuenta aña Jesus bin pa bo ta djadumingu. Pasobra e dia ta ultimo wak ora. Maske bo ta djaweps of djarason. Ke loke mi ke splika bo ta, Beibel ke splika nos akinan, Jesus a bisa anto el a ratifik'é kon bèrdat di bèrdat mi ta bisa bo, si un pipita di trigo no kai den tera i muri, e no por duna fruta, e no por nase bèk, e no por krese nunka mas. Ta p'esei atrobe, si hopi hende no a eksperensiá nasementu di nobo, ta pasobra nunka nan no a muri. Hende no a muri. Ta wens Hesus a bisa, e persona ku stima su bida den mundu aki i e bida di piká, no por bai shelu, kerido ruman. Ta e hendenan ku ta bringa pa proteká e bida. Si bo no ta kla pa pèrdè e bida aki, kual ta e bida di piká, esun ku ta stima su bida di piká, kerido ruman, outomátikamente ta deskuidá e bida nobo. Bo ta pèrd'é. Anto wak ku ta bisa otro banda, Esun ku ta odia su bida di piká den mundu akí lo alkansá e otro, kerido ruman. Bon por tin tur dos. Si bo ta stima esaki, so be it, Dios no ta bai bringa ku bo, pero kòrda ku bo por partisipá di e siguiente. Si bo ke partisipá di e siguiente, bo tin ku laga esaki bai. Awor ta kustumber, no? Nos tin kustumber di hasi piká, nos a nase den dje, nos a krese den dje, nos a desaroyá. Ruman, ta pa kustumber ta, tin bia ta duru pa bai lag'é. Pero si bo ke bida eterno, bo tin ku bai lag'é si. Te ku hasi bo mas kontentu, laga bo sinti mas dushi, tur eseinan, pero ta piká. I bo tin ku paga pronto p'e si bo no laga Hesus paga pa bo. Tremendo! No no dice bisa mi tambe sa. Djei m'a bin, mi bin djariba, djei mi ta m'a bin. Pero ta tin un camino, bo ta tin cu, mi ta tin cu tuma un decision. Of e bida ei of e otro. Anto ora m'a mira e otro, m'a tende dje otro, pa medio di fe m'a mir'é, mi di, no, esaki ta caba, e ta bay ke saya. Ruman, bo sa cuanto hende ta tende na cosnan cu ta caba, anto nan no ke laga bay? Nan tin e tene duro duro. Ke men ku otro palabra, e kreyente mester muri pa piká, spesífiko, e kreyente mester muri pa piká pa e por nase di nobo i kana den nobedat di bida. Hopi resistensia, hopi di e resistensia kontra boutismo, kontra nasementu, ta pa e echo ku e hende no ke laga su bida di piká. Bisa mi kon Dios ta besi ku e pau. Bisa mi kon Dios ta besié, kerido ruman. Pasobra si bo no ke, si bo, si bo no ta dispuesto pa laga e bida di piká, kon Dios hasi kuminsá den bo un otro ser nobo? Pasobra Hesus a bisa den Beibel, ta kòrda nan unda, pero el a bis'é, si mi ta para fasié, bo sa ta aki. E di, Bo no por tuma biña nobo pone den saku bieu, se ta rementá e saku. Ki Hesus kier a bisa? Bo no por nase di nobo ku e kustumbernan bieu. E no ta bai. N ta nobo ba nase. Komo ba kambia e ora di ba drenta seku, sali mua. Pero pa bo nase di nobo, kerido ruman, e kustumbernan bieu bo ta tin ku dera nan. Si nan no muri, nan mester bai stroba bo den nasementu di nobo. Anto esei e ser humano mester komprendé. Ta simplemente ene ta resistí, e ta kritiká e ko, e ta rabia pasobra e no ta kla pa laga e bida ku ta hasié sinti bon. Ora bo a sinti bon ta fásil, pero e kos ei ta temporal. Temporal e ta. Dios di nos no ta kana pa medio di sintimentu, nos ta kana pa medio di fe. I fe ta bin solamente di Dios, kerido amigo. Fe no ta bin for di ningun otro fuente, solamente di Dios. Kema esun ku ta stima su bida, ku ta bringa p'e bida di piká den e mundu aki, ta masha hopi tin. Sofera Dios kuminsá papia, nan ta ku limpi bai paga radio, paga televishon, lanta drei ku kambia kanal. Ruman, un kaminda Dios ta bisa bo ku e tòg. Si e bisa bo sinta den un programa televisivo manera esaki, e ta bisa bo maske bo ta pecha riba riba e kama, ruman. Ku tantu boton, ku tantu kos, bo ta tende sonido tambe, put, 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 e ta bisa bo einan. So bo no por ba kore bai. Ok, ke mi atrobe kerido, loke Dios su responsabilidat, responsabilidat ta, hasi nos kòrda i tende i komprendé ku ta ora ki den e bida bo tin ku tuma e desishon si bo ke biba pa semper. Si bo muri sin tum'é, un tin bida eterna pa bo. Si Hesus bin, bo no a tum'é tampoko. Ruman, Dios ta bisa ku e boso ta seita wòrdu hasí. Dios no ta bai kambia, hende por kambia. Dios no por kambia, ke ta Beibel bisa ke no por kambia. Asina ta Dios ta sali bisa nos, promé ku nos nanse, ya ku nan ke ta wòrdu prediká kaba. Promé ku ami ku bo yega, 2000 aña pasá, 2000 no, 4000 aña pasá, kerido ruman. Ya Dios su palabra ta wòrdu prediká kaba. Dikon? Ruman, si Dios bai kambia wòk, enton kita para pa tur esnan ku ta tin ku si ta tin ku asept'é, si ta tin ku obedes'é? Ki Dios ta bai hasi ku nan? Ruman, Dios no por kambia mas. Bon, di normal e no ta, e no por, un Dios no ta kambia. Juan dies, Juan dies, 27 ku 28. Juan kapítulo dies, versíkulo 27 ku 28. Mi karnénan ta tende mi bos, i mi konosé nan i nan ta sigui mi. I mi ta duna nan bida eterno. Aleluya! I nan lo no peresé nunka, I ni un hende lo no ranka nan for di mi man. Gloria na Dios! Amigu, Hesus di, Mi karnénan lo tende mi bos. I mi konosé nan, i nan ta sigui mi. Keme esnan ku no ta di Hesus, kerido ruman, lo no tende su bos. Hesus un konosé nan i nan no ta siguié. Pero esnan di dje ta tendé, e konosé nan, anto nan ta siguié. Unda ku e bai, e ta nan pastor, nan tremendo pastor, i nan ta su karnera, ruman. Keme bo ta yaba ku un tou i un wardador. I e ta bisa, Mi ta duna mi bida, òf mi ta duna nan bida eterno, ta loke nos tur ke. Pero bibia e hende no ke hasi kos manera Dios ke. Ta duna nan bida eterno, i nan lo no peresé nunka. Ma mi ta bisa bo kisas, kisas awor ke sinta kaminda bo ta den kas, kisas den bo outo ku bo telefòn òf na bo kòmpiuter, mi no sa. Hopi bia nos no ta sinti afekto di bida eterno. Nos no ta sinti ni su balor ni nesesidat. Pero hermano, bo sa ki ta tristu tin bia ora bo yega dòkter, dòkter bisa bo nos, despues ku nos saka e potrèt, nos ta mira un mancha, nos no sa kiko e ta, pero e ta un mancha pretu ei bandanan. Bai na bo kurason i banda tin un mancha pretu. Bai den bo kabei banda tin un mancha pretu. Nos no sa kiko e ta, ke ta benigno o maligno. Ruman Fernand bisa bo, sea benigno o maligno, bo no ker atende kos ei etol! Ki bo ta so? So Dios ta bisa bo, bin tuma bida bon ke. O dòkter ta bisa bo, esun bo ta bringa pete i kaba. Ki bo ta so? Dòkter, bo tin un manera, bo tin un vitamina, bo tin un pulchi pa mi bebe pa mi pa mi bebe bida eterna? Dòkter bisa mi, aki den no mishon. Nos por yuda tene bo na bida, pero nos por alarga bo bida. Ora e kaba ta kaba, el a kaba. Pero hasta Dios ta ofresé bo ke awor ku bo ta bon bon, paske ku bo ta bai laga kore risiko te e ora ei. So algun ta bai hospital, tin ta bai dirèkt graf, rumannan, dirèkt Santana, òf ku ta bai dirèkt Nieuw, pa nan baña bo, bisti bo nechi, pa bo bai deka. Tin hospital nan ta bai ruman, pasobra no tin nada di hasi hospital, ta morto kaba. Ke mi a trobe kerido ruman, wak kon Dios ta bis'é, Mi karnel lo tende mi bos, i mi ta duna nan bida eterna, i niun hende, niun hende, diabel, no por ranka nan for di mi man. Kerido ruman, ora bo bin serka Hesus, Hesus ta esun ku ta tene bo. Amen. Hesus ta esun ku ta bai tene bo. Ke men, bo mester tin miedu. Algun hende tin miedu di entregá nan bida komo si fuera, si nan no bin serka Hesus, nan tin un manera di salba nan mes. Nos no tin manera di salba nos mes, kerido amigo. Ta p'esei Hesus a bini te aki bou, kore tur e risiko pa mustra nos kon nos ta yega serka e Tata. Amen? Markos kapítulo dies. Markos kapítulo dies. Anto nos ta para awe nochi. Nos ta lesa versíkulo diesshete. Markos dies diesshete, Dani. I ora ku e tabata sali bai pa sigui su kaminda, un hòmber a kore bin serka dje i a kai na su rudia su dilanti i a puntr'é, Bon Maestro, kiko mi mester hasi pa eredá bida eterno? Ripití e versíkulo aki trobe, ruman, laga nos skucha, kerido amigu. I ora ku e tabata sali pa bai pa sigui su kaminda, un hòmber a kore bin serka dje i a kai na su rudia su dilanti i a puntr'é, Bon Maestro, Kiko mi mester hasi pa heredá bida eterno? Kiko mi mester hasi pa mi heredá bida eterno? Bo ta kòrda ki tabata e título di nos mensahe djawe nochi? E pregunta ku a paralisá shelu. Kerido ruman, ora ku e hóben, skucha bon, ora ku e hóben hasi e pregunta aki, Dios di tur randa sta i toka tur arpa, tur kos, tur hende para ketu, pasobra un ser humano hasi e pregunta di mas grandi den universo, Kiko mi tin ku hasi pa mi biba pa semper? Wow! No ta wega, kerido ruman. Ban serio! Anto e bendishon ta ku ta un hóben hasié. Un hóben, Beibel ta bisa. Ban wak, ban desaroy'é pa nos komprendé, kerido ruman. Hesus tabata saliendo pa bai. Ku otro palabra, ya el a kaba su trabou einan kaba. Hesus tabata bai purba avansá i el a kuminsá ku e direkshon pa bai. Un hóben, un hòmber, Lukas ta pone, un hóben riku a kore bin serka Hesus. E hóben aki, kerido amigu, tabata riku. Kema e ta tin posishon, e ta tin status, e ta tin nòmber. Pero manera Nicodemo dja yena, bo ta corda? Tur e cos di posicion, status, bon trabou tuco, pero tin un bashí ken bo bin cla ta kieta. El a purba yena cu cen, tesoro, material, e cos ta keda meunco. Anto ata momento e hoben aki a sali, anto el a tende di Jesus. El a puntra nan ta ken ta Jesus, nan ta ku ta un galileo, otro bisa ta un Mesias, un homber ku a bini, nan ta hasi masha hopi kosnan bon. E ta yuda hende, e ta sana hende, e ta simplemente duna nan pan, e ta bendishoná nan. Anto e kos aki a kuminsá lanta den e hoben un nesesidat òf un deseo di pa wak kiko òf ken e persona aki ta. Ruman, laga mi bisa bo, si bo tin malesa na Kòrsou, anto bo ta sufri, anto nun dòkter por yuda bo, bo tene na banda bo, no espen. Tin un hende ta kura bo ta bai ruman. Ma ki ta pa bo wak. Ta mi ta bai pa mi ta gewoon mi ta bai wak. Pasobra bo tin interes tog. Awor ruman nos ta papia anochi ku un Dios ku ta dispuesto pa duna bo bida eterno. Lei ku bai kura bo. Duna bo bida eterno. Ku ta e regalo di mas grandi ku bo por haña den e mundu aki. Miéntras ku nos ta muri tur dia, Dios den esei ta drenta i ofresé nos bida ku no ta kaba. Ba, mi ruman, pa bo ninga e kòke mi ta bisa bo, ban serio! Bo mester di algu mas grandi i algu mas mihó, di kual Dios men por a duna bo. Anto e hóben aki djaleu, ora el a yega el a mira un grupo di hendenan, ora el a yega el a mira ku Hesus tabatin yen mucha riba su pia. I Hesus tabata tabata hasi? Hesus tabata bendishoná e muchanan. El a mira ku Hesus tabata ta brasa nan. El a mira ku Hesus tabata trata e muchanan di un manera ku e no a mira niun di e disipelnan, niun di e fariseonan, niun di e lidernan ta hasié. Anto e koke trega su kurason. E di, Mira un hòmber ku amor aki. Mira un hòmber ku amor aki. E no tin sèn manera mi, e no tin posishon manera mi, pero wak e amor ku e tin ku ami tin. Mirando Jesus su cara e smile. Ruman kere pa mi bisa bo, si mucha ta bin seca bo ta pasobra bo tin un cara alegre uno y bo tin un curason aceptabel. Cera bo cara yama un mucha bo ta mira cu e ta core limpi bay. Ke men pa Jesus trek muchanan bin seca dje ya nos por imagina caba e smile cu Jesus ta tin riba su cara kerido ruman. Kore mucha na beta pone nan, e ta brasa nan, e ta pone su man i ta bendishona nan. E gai riku a para mira e koi. E gai di, wow! Mi tin, e mirando e muchanan nan reakshon, e gai di, e e mi tin gana di ta manera un dje muchanan ei. Kerido ruman, tin bia bo no ta imaginá bo amigu. Pero ora Dios ta bendishoná un kristian, ta pa yuda esun ku ta buskando solushon, esun ku ta buskando sosten, esun ku ta buskando apoyo, puntra e persona ei, Ken ta esun ku ta yudando bo? Asina mes. Pasobra e tin ku bisa bo, No ta ami. Dios, ban mi ta mustra bo ken ta esun ku ta bendishoná mi. Esei ta e meta, kerido ruman. Esei ta e fórmula, kerido amigo. Esei ta loke Dios ta hasiendo. Keme ora mi ta bon bendiciona, ora Dios ta cuida mi, proteha mi, mi por keda cune, pasobra mi no ta manda e diabel, pasobra diabel su su teoria ta ami, ami, ami. Pero e cristian no, e cristian Jesus a bisa bay bo comparti. Bisa nan na unda baña awa di bida, bisa nan unda baña cuminda cu no ta caba, bisa nan na unda baña speransa, bisa nan na unda baña bida eterna. I ta sierto loke nos ta hasi, kerido amigo. Kiba nos ta hasi posibel via dje kanal aki, via dje medio aki, di kompartí ku bo loke nos ta haña serka Dios. Pasobra Dios a bisa nos ku si nos haña el por nada, kompartié por nada. Pero ta pa bo sa, pa mañan ku Dios ke bo bisa, Oh, pastor, abo ta ta sa asina tantu kos i bo bisa nos, pastor? No, ruman, mi ta bisa bo, ma ke bo ningué. Pero bo bisa bo sa. Nos ta seta loke nos mester komprendé, ke ora e hóben aki a mira e muchanan aki rondó di Hesus, e e amor di Hesus a konmové. Pasobra e gai aki ta tin sèn, e ta tin posishon, pero e no tin amor. Kerido Maria bia einan ku tin e konai no tin amor. Tin einan ku ta sufri mental. Ta ke plaka nan ta konsolá nan mes tin bia, hasiendo un monton di kos, pero ki ora ku nan ta nan so, ki ora ku nan sera nan wowo pa drumi, nan no ta pega soño. Tin hende ku ta pulchi nan tin ku bebe pa nan drumi, ruman. Pasobra nan ta preokupá asina tantu pa e kon nan, i es mas, hopi nan ta preokupá pa e plaka ku kaba. Ruman tin bia bo ta e ataka dje koi, bai laga e plaka. Anto e kos ta bon sa ku bo a bai tampoko. Anto mira kon Dios ta mustra nos aki ku e hobennan ki ta para einan ta kontemplá. Pero a na dado momento Hesus a kaba i Hesus tabata bai. Mi por laga e chèns aki bai laga mi so. Pasobra e koke hòmber ei tin, mi ke sa ta keta. E hòmber aki tin algu ku mi no tin. Mi ruman, el a, Beibel ta bisa, el a kore bin serka Hesus. Awor mi tin bisa bo, ora un hòmber ku tin posishon, un hende riku kore, ta dos kos, òf e ta muri, òf simplemente un manda su bida ta na peliger. Pasobra hende riku no ta kore, ruman. No, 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 no. Pasobra nan tin kòntròl. Pero e homber aki, ruman, a mira oportunidad. E di e chens aki no ta bai laga mi. Mi tin cu. Ruman, el a core. Y tur hende keda strañá, Ta ke pasa bo rica aki ta core? So ta kria ta manda bes e trabou. No, bai abo. Pero e bia ki e mes ta tin cu core. E por a manda kria bai busca Jesus. E mes ta tin cu bai. Kerido ruman, loke mi ke splika bo ta cu tin momento nos mes tin cu dedica tempo pa nos por haña bida eterna, si es cu nos ke bida eterna. Amen? A no, resa pa mi, pastor. E brother resa pa mi. Ruman resa pa mi. Fine, pero ki dia bo ta resa pa bo mes? Mi por buska bida eterna pa bo. Si bo no interesá, Dios ta bisa si, ma mira tur hende bin, pero mi a forma ku bo me bin. Asina mes. Anto e mes ta tin ku kore bai. El a kore bai serka Hesus. Anto esei a mustra ku e ta ta urgente, ke mester tin algu. Esei no ker a pèrdè e chèns aki. I ruman, no ora el a yega, Beibel ta bisa, el a yega einan, el a kai na rudia. Un homber riku na rodia, wow! Pero loke el a mira den Jesus, e di, wak, koke mi tin ku, si ta lastra mi tin ku lastra bou pa mi añe, lo mi lastra bou. Pasobra e kos ku Jesus tin, Jesus tin ei, plaka no ta kumpr'é, posishon no ta kumpr'é, nada no ta kumpr'é. Nan bo para mira Jesus, namorá di Jesus. E di, no, e homber aki tin ku drenta den mi bida pa yuda mi. Kai na rodia. Anto el a kai na rodia. Bo ta kòrda ke el a bisa? El a bisa, Bon maestro! Bon maestro! Wak bon, kerido rumannan, e hòmber aki ta tin un bashí, e hóben aki ta tin un bashí den su bida. Sa kuantu hóben ifó tin bashí den nan bida awe? Pero nan no ta buska Dios. Kuantu hóben, kerido amigu, Tin bashí ku ta Dios so por yena, pero nan no ta buska Dios. Droga, alkohòl, fiesta, tur e kosnan ei, anto ora nan kansa nan ta mata nan kurpo, sin tin nada mas. Nan a purba tur kos keda bashí. I hende no por yuda nan. Nan ta sinti ku nan ta e mente di mas miserabel riba mundu. Dios no a krea bo asina. Dios a krea bo pa e yena bo ku poder, pa e yena bo ku speransa. Pero si bo no bin serka Dios, kon e ta hasi asie, kerido amigu? Kon? Bo mama no por bin pa bo, bo tata no por bin, bo frei no por bin. Ta bo mes tin ku bin buska bida eterna. Manera e hòmber aki. Riku, tur kos, pero e ta ta bashí. El a kore bin, el a kai dilanti di Hesus. Anto loke no por a komprendé ta ke bashí straño aki. E ta tin e amigu, komo laga. Masha hopi amigu mes ta rondó dje pa su sèn. E ta tin hende ta like, bo sa manera awor aki, bo topa hobennan tantu, 2000, 3000 hende ta follower, ta kiko, ta todo esei, pero man e hoben ta bashí bashí. E no tin nada. Personalmente te so ta biba. Pero wak riba riba su telefon e tin tantu persona cual en conoce tan simplemente conoce nan via dje via ey, pero den su realidad su bida ta bashi bashi. E no tin sentido di biba. E bia hopi ora bo perde nan for riba internet pasobra nan a bay fin mundo tambe. Tin nada mas. Kaminda Dios ta invitá, Dios ta duna, Dios ta ofresé bida. Kuantu di nos hubentut awe ta den kas, pero nan bida ta solitario. Bashí, bashí. No ku no tin medio, nan no ta interesá den e medio pa yena nan bida. Nan ta koriendo tras di mundu buskando atenshon. I ta tur ta haña atenshon. Esnan ku no haña, kerido rumannan, bo mes ta mira, desesperá nan ta keda. Algun ta desapuntá. E hóben akí a hasi algu straño. El a kore bin serka Hesus, el a kai abou, el a hinka rodia. Anto, kerido, kerido ruman, bo mes komo e di, Bon Maestro, kiko mi mester hasi? Ku otro palabra, kiko mi mester hasi pa mi haña pas? Kiko mi mester hasi pa mi haña seguridat? Kiko mi mester hasi pa mi heredá bida eterno? Kiko mi tin ku hasi pa mi ta felis? Mi ta tin sinku frei, ainda mi ta infelis. M'a traha tur kaminda, mi tin sèn na banko, pero e tin un bashí. Ki ora mi wak den spil, mi e hende ku mi ta wak ta bisa mi, No ta ripará ku nos falta algu? M'a kambia look, m'a kambia tur kome, m'a pone kos na mi kurpa ku Dios di ta basta, tòg mi ta keda bashí. Kiko mi tin ku hasi? Kerido amigu, esei ta e problema dje hóben aki. Pero gloria na Dios, el a bai serka e persona korekto, na e momento korekto, den su hubentut. Beibel ta bisa den Eklesiastes 2, Buska Dios awor ku bo ta hóben, promé ku e dia difísil bin den kual bo no tin goso. El a kore bin serka Hesus, el a kai na rodia, anto el a hasi Hesus e pregunta di mas grandi, e pregunta ku shelu a paralisá. Dios di stoi toka arpa, stoi kanta, pasobra mi ke tende kiko mi yu ta bai kontestá. Ta e pregunta di mas grandi ku un ser humano por hasi, ta e pregunta mas nesesario, mas importante, mas urgente, kerido ruman. Esaki ta pregunta unda mi ta haña trabou, unda mi ta haña un frei, unda mi ta haña un hende pa like mi. No, esaki ta pregunta unda mi ta haña bida eterna. E otro no, ken ku ta pa kontestá bo? Bo la, ken ku ta pa kontestá bo? Bo ta manda via, bo ken ku ta kontestá bo unda bo ta haña, unda bo ta haña trabou, unda bo ta haña un frei, unda bo ta haña, solisitá bo solisitá. Mi tin mester di un frei. E mester ta wou blongo, nanishi spet, kabei kiko, torna bolbe. Nan ta manda pa reportero pa bo wak di esakinan ku abo ta gusta. Mas mi ku ta bai wak. Pero ora bo bai di bida eterna si Jesus bo tin ku bin kerido amigo. Bo mester bin serka Jesus. Pasobra bo no bai serka niun dokter, niun profesor, niun sientifiko. Bo tin ku bin serka Cristo Jesus. Guste o no guste. Sigur sigur. Ok, versikulo diesocho. I Jesus a puntr'é, Pakiko bo ta yama mi bon? Ni un hende no ta bon sino Dios so. Hesus a puntr'é awor. El a puntra Hesus, Hesus a puntr'é bèk, Dikon bo ta yama mi bon? Ni un hende no ta bon. Kiko ki Hesus kier a yuda komprendé? Mi amigu, bo problema no ta serka hende bo tin ku bai. Bo tin ku bai serka Dios. Pero komo mi ta representante di Dios, komo mi ta un Dios riba tera, bo a bini e lugá korekto. Rumannan, awe tiene tin exactamente mesun problema ke hoben aki, nan ta bai seka hende. E ta tuma bo sen, hunga un wega ku bo, bo ta den mas problema awo. Pasobra nan tin yudansa. E mente ku bo ta bai ka turdi ei, e mente ku diabel a frustra ei, ta Dios a krey'é. Ta serka Dios bo tin ku bai. Pero no, nos ta bai laga hende un den nos mente, brua no mas tantu, despues bo ta sali di esaki bai nesaya, finalmente bo ta bai nesaki, despues bo ta kita bo bida, bo a kansa. Dikon bo bin serka Dios? Kerido amigo, dikon no bai serka Dios? Niun hende no ta bon, sino Dios so. Anto rumannan diesnuebe Hesus ta bis'é ora e kontesta. Bo sa e mandamentunan, No mata, no kometé adulterio, no hòrta, no duna testimonio falsu, no kometé froude, onra bo tata i bo mama. I el a bis'é, Maestro, tur e kosnan aki mi a warda for di tempu di mi hubentut. Ok. Awor ki ta e problema bo? Pasobra el a warda nan pero su bida tin un bashí den dje. Ta p'esei el a bin. El a warda nan pero el ta kere realmente ku bida di nan ta e bida eterna, pasobra si ta si ta esei ta ta e kaso, le no a bin. Kibé tin un kos ku e no a komprendé òf tin kos ku e no ta kaptando. Anto rumannan, awe hopi, awe 2021, hopi kristian, hopi kreyente ta pegá n'e meun kaminda. Pero nos tin un Beibel ku ta un mapa, kerido ruman. Nan ta bai seka hende pensando ku hende por solushoná nan problema. Kerido ruman, tin problema ta seka Dios bo tin ku bai. I si bo no bai seka Dios, bo kere bo ta muri desampará, bo ta muri den un bida miserabel. Dikon? Pasobra Dios tabata einan ke kontesta, pero bon bin. Awor, akinan e mundu religioso ta pega awe. E asuntu di mandamentunan aki. Awor, e mandamentunan aki simplemente ta un dje wowonan di e kadena di bèrdat. Ayera mi a mustra bo e sabat, ah perdon, e boutismo, awe mi ta mustra bo e mandamentunan. Ta un wowo mas. Un wowo ku e enemigu ta tapa. Un wowo ku e enemigu ta us'é pa desviá hende pa nan no bira etòl. Nan ke kadena, nan ke bèrdat, pero nan no ke atendé ku e wowo ei. Awor, ruman, úniko manera pa mi saka e wowo. fed'é kadena, anto e kadena kibra. Pasobra si bo tuma e kadena ta ku su wowonan. Si e kadena ta representá bèrdat, anto ora bo tin ku tuma e ke wowonan. Ayer nos a puso bon kla ku e boutismo ku hopi hende ta lende riba dje ei, kual ta e boutismo na baby, Dios di koe no ta funshoná. Pasobra boutismo ta terminá un bida, kuminsá un otro. Esei ta e medio di boutismo. Bo ta duna testimonio ku bo ta dera un bida i bo ta resusitá den Kristu. Pa bo kana di nobo, bo kana den otro direkshon. E konan ku bo tabata hasi, bo ta stòp di hasi nan. Bo no ta peka mas, bo no ta hòrta, bo no ta forniká, bo no ta hasi nunca konan ei. Pasobra awor bo ke kana den nobedat di bida. Bo ke biba den hustisia. Pero nan a gaña hopi hende ku si nan boutisá na chikitu, anto nan ta fri. Ta awor bo ta mester pika bo ripará? Awo ta hendenan boutisá ta hasiendo piká ku tin den mundu awe, ruman. No ta wega. Hendenan boutisá pa bo mira ku nan komprondé ku ei. So en bes di nan stòp, awor nan ta hèmè nan hèmè speed. Te ora e boutismo ta pone, e ta pone na e lugar robes. E tin ku pone na kambio ora e persona rekonosé, Mi no ke hasi piká mas. Mi no ke kibra mandamentu mas. Mi ke biba manera Dios ke. Señor, yuda mi un manera pa mi nase di nobo. Dios bisa, Okey, pa bo nase di nobo, bo mester ta dispuesto pa muri. Bo ta kla pa muri? E ami tin ku muri? Si, Señor, mi ke pa muri. Ora Dios bisa, Okey, ban. Sa dera e aña el a muri, anto esun ku sali ta bay awey ta e persona nobo, e kriatura nobo. E awor ta bay biba manera Dios ke. Dios su si ta bira su si, Dios su no ta bira su no. E ta bay argumenta ku Dios, dikon? Pasobra Dios sa e kaminda. Den e tera nobo, of e kaminda nobo, ta Dios ta kana dilanti, abo ta kana patras Dios. Pasobra bo no sa nada. Ta manera Dios bisa, bo ta bai. Si Dios bisa man drechi, ta man drechi. Man robes, ta man robes. Bo no bisa, Señor, ayer nos ta man drechi, awe trobe man drechi. Dios bisa, oke bo ke hasi? Ba ba man robes anto, ma ke ta un biano. Bo no ta hasi koi, ruman. Pasobra bo konfiansa ta ta esai kaminda. Ta esai, mi ta sinta boka ketu i mi ta kana su tra boka ketu. So e konosé kaminda. Bo sa manera bo ta hasi ku e piloto? Bo ta paga 2000 euro pa ripará, bo no ta diskutí ku e piloto, Meneer ta djaki no subi bai Hulanda, ta djaki ta bai Hulanda meneer. Su bia pasá no sun pasa djaki. Bo ta sinta boka ketu ketu, 2000 euro bo paga, ku Dios si bo ke argumentá, ku Dios bo ke diskutí. Ta mi ruman ban ser bo bura Dios no. Anto kerido ruman, Hesus a bis'é awor, E kaminda hopi predikadornan ku ta ku e Beibel den nan man, so mi tin mi tin prueba bo, ku e Beibel den nan man bisa ku Hesus a a a kanselá, Hesus a abolí e kadena aki, òf e wowo dje kadena ei. Kòrda bon, si Hesus abolí un wowo, ku e kibra e wowo ruman, tur sobra loke ta pegá na e wowo ta bai pèrdí, e ta keda ku e pida so ku e tin. Ruman ta kere esei sosodé? Amigu bo ta kere esei sosodé? No tòg. Pasobra ta ta nan ta forma e kadena ku ta e bèrdat. Anto p'esei, skucha bon, e hóben a kore bin, sinsero, yen mester, su nesesidat ta grandi su dilanti, el a kai dilanti di Hesus. E ta puntra Hesus sinseramente, Señor, kiko mi tin ku hasi pa mi haña bida eterno? Segun e otro predikadornan, Hesus ta bai gañ'é awor. Wak, Hesus a bis'é un koko ku nan di a kaba. Kebe Hesus a gaña e hoben ei warda e mandamentunan di Dios. Den boka di hopi predikador awe e lei no ta konta. Pero ki nos a gosa ku Hesus a gosa? E ta don e shelu, e ta e kaminda, e ta e bèrdat, e ta e bida. Si ora e hoben a bin seka e hende sigur, en bes seka ni un pastor ni un saserdote, el a bin seka e hende sigur, doño di shelu. Mi ta puntra e doño di shelu, kiko mi tin ku hasi pa mi biba den bo lugá? Ah, pasobra den un lugá bo ta warda e mandamentunan di Dios. Asina mes, amen. No, pero un pastor a bisa mi ku mi tin ku warda, a bai seka pastor, bisa pastor yiba bo su shelu anto. Su seka tin ta ei. Ke pastor bisa bo otro ku bai seka dje. Pero den mi shelu, asina ki ama pone. Lo awa ku bo ta yega na e porta, nan ta bisa bo mon kapia. Ami no ta drenta ku mon kapia. Bel nan ta bel polis saka bo pafó ku tur bo plan. So aki den ta regla ta konta. Si tin ku bisti mon kapia, bo ta bistié. Si bo no ke bistié, keda pafó. Punto. So bia tur man. O ku Dios nos ka hasié otro. No, Hesus a bisa, si bo ke biba pa semper, ta hende kontestá. Ta Hesus a bisa, si bo ke biba pa semper, si bo ke heredá bida eterna, bo tin ku warda e mandamentunan. O hende bisa, no, pero Hesus no bisa tur. E ta tin mester bisa tur, pasobra e hòmber su problema no ta ta tur. Hesus a bai spesífikamente kaminda su problema ta ta. Kaminda su problema ta. Einan Hesus a e bai. Awor kerido ruman tin bia ta hopi, ta un guera tin awe den e mundu religioso, pasobra den e mundu hindustan ku Buda, Budismo, bo no ta haña guera ku nos tin den nos mundu religioso. E problema den nos mundu religioso ta awe ku ta hopi predikador ta bisa bo ku lei no ta eksistí mas. Awor un cosa mi ta puntra, si ley no ta existi mas ta gaña Jesus a gaña e homber aki? Pasobra el a gaña e pober hoben di ke kore bin kai na rodia su dilanti, Jesus a gañ'é! Te koe nos ta bisando ruman? Kerido amigo, te kos nos ta predikando, e koe nos tin ku kere ku e hoben a kore bin, e no a bin serka Dios, el a bin serka Dios ku ta riba tera, Emmanuel. El a kai na rodia su dilanti, el a puntra un pregunta simpel, Señor, mi ke biba pa semper. Dikon e pa bin duna si? Kiko mi tin ku hasi pa mi biba pa semper? Sus ku no guarda mandamentunan. Nos ta bin bek akinan. Ban lesa un versikulo bin bek. Mateo 5. Mateo 5, 17. Ban lesa un versikulo bin bek, kerido ruman. Nos ta bin bek akinan. Tene bo dedo nan, nos ta bai bin bek. Mateo 5, 17. Nos ta bai lesa un versikulo ku lo yuda nos klara mas tantu. So akinan e kota. Asina mes. No kere ku mi a bin pa abolí e Lei òf e Profetanan. Mi no a bin pa abolí, sino pa kumpli. Ke ken ta papiando akinan? Hesus. Kerido amigo, Hesus ta papiando. Awor wak, mi por skucha un predikador ku a bin despues di Hesus, hopi tempu despues di Hesus, ku Hesus mes a permití a nase den mundu aki. Aló, te mes a permití a nase. P'e bisa bo awe ku loke Hesus a bisa ta e ta poko kansá. El a gana hopi den solo, e ta sa kila papia. Ami ta bisa bo ku korekto. E leinan no ta eksistí mas. Dies mandamentu a kaba na krus. Ta loke mi bisa bo awoki, loke mi ta bisa bo esei ta konta. Oh fine. Awor, predikador, dikon no ta saka efe den Beibel anto? Dikon no ta kambi'é? Dikon e ta keda men kos ki bib años bo ta bai muri bel aki? Hopi hende a bisa ku e muri bel aki. Dikon ta kambi'é? Si e ta konta mas, dikon no ta kambi'é? Bo ke pa mi kere loke no ta skibí, i bo ke pa mi ninga loke ta skibí. Bo, predikador, mi tin un problema. Si bo ta bisa mi ku Hesus a klab'é lei na krus, ken ta konta mas kon Hesus por gaña e gai aki? Esei ta mi problema. Kon Hesus por gañ'é? Pasobra e ta bai siña su ruman, su ruman ta siña su tio, su tio ta siña su, e ta un henter generashon. Pasobra esei ta loke Hesus a bisa mi. Un por tin fayo, ta Hesus mi a bisa mi ko'i ke mi ta gaña, el a gaña nos tur. E predikador di so ta papia bèrdat ku a bin awoki. Pasobra e problema no ta den Beibel. Niun kaminda bo bai ku e den Beibel. Ta bo fe Beibel e problema ta. Pero tin e ta keré. Pero wak Hesus a bisa kinan, Mi no a bin, mi no a bin pa abulí lei. Hallo! Mi nòmber ta nifiká Hesus, òf mi nòmber ta Hesus, ku ta nifiká e lo salba su pueblo di piká, no di lei. Pasobra e lei tin komo meta señalá e piká, nada mas e lei no ta hasi, señalá e piká. Nada mas e lei por. E lei no por salba bo, e no por forma bo, e por pusha bo. No, e lei ta bisa bo so kiko ta korekto, kiko no ta korekto. Punto. Bo sa manera e lus kòrá? Ruman, e lus kòrá ora e sende ta pa bo para. Dikon? Pasobra aya banda ta bèrdè. E lus kòrá bo saka pia para bo, ruman, e por. Si bo disidí ku bo ta pasa, e tin ku laga bo pasa bai. Ta bo ta bobo. Nada mas e lus no por hasi. Te lei ta men koke ruman. E ta bisa bo ku pero e no por hasi nada mas. Si bo no ta respondé, si bo no ta rekonosé ku ta Dios a skibié ku su mes dede, ruman kiko mas Dios por hasi pa un hende ku ta habia Beibel, mir'é skibi bisa bo no ta konta. Dor ki mas Dios tin ku hasi? Hesus mes a bisa, mi no a bin, versíkulo diesocho. E nan mes, Dani, sinku, sinku diesocho, Mateo. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, Te ora ku shelu i tera pasa, ningun yota ni tilde di e lei lo no pasa, te ora ku tur kos keda kumplí. Kerido ruman, gloria na Dios! Den e tera nobo nos no ta bai tin mester lei. Dikon? Pasobra nos tur ta perfekto, rumannan. Nos tur ta biba riba e nivel ku Dios ke. Pero den e mundu mal aki, yen piká, mester tin lei, ruman. Mester tin regla. Ruman, por ehempel, e gamblementu di mas grandi na mundu tin regla den dje. Ban tuma ehempel di bendimento di koka. Bo ta tuma koka, abo ta nami sen. Ma tin dje sinberguensanan ke e sen plus e koka. Anto ora ta bin gera. Pero tin un regla, si mi duna bo sen, abo ta nami koka, si mi duna bo koka, bo ta nami sen. Fine! Pero tin e sinberguensanan, manera diabel, nan ke tur dos. Anto ora ke ta bin matamentu ta bin. Kante lei ta bisa bo no mata, no horta. No envidia. Bo a mira? Ta pekon aki. Bo a un ehempel extremo pa bo comprende, kerido amigo. Pero biniendo bek na Juan, na perdon, na Marcos, e decálogo moral aki ta loke Hesus a splik'é i dun'é. Rumannan, Hesus a duna e hòmber aki seis mandamentu, ha? No mata, mandamentu numero seis. No komete adulterio, shete. No hòrta, ocho. No duna testimonio falsu, nuebe. Di ocho pa bo bisa el a resumí dies, un parti di dies. No komete fraude. Anto finalmente Hesus gina honra bo tata i bo mama. Kebe seis mandamentu Hesus a splika e hóben aki den un proseso, Hóben, si bo ke alkansá bida eterna, bo tin ku kuminsá stima bo próhimo. Bo si no tin problema den stima Dios, manera hopi hende awendia no tin problema den stima Dios, pero Hesus nan tin rabia riba nan próhimo. Pero e mandamentu ora no a puntra, pasobra un hòmber sabí eskribi bin puntra Hesus, Ok, Señor, wak el a puntra Hesus aki, Señor, den e dies mandamentunan, kua ta e mandamentu di mas grandi? Hesus ku stima Dios riba otro kos, e stima bo próhimo mihó ku bo mes. Ke Hesus hasi? El a bai na e fundeshi dje leinan, e dos tablanan. E promé tabla ta entre bo ku Dios, i e di dos tabla ta entre bo ku bo próhimo. Un ta vertikal, un ta horizontal, kerido amigo. Si mi bisa mi ta stima Dios, mi mester por demostra esei den mi próhimonan. Pasobra kon mi por ta bisa mi ta stima un Dios ku mi no ta mira i nan no ta mir'é den mi próhimo, kerido amigo? Ta fásil bisa mi ta stima Dios, pero demostrá ku bo ta stima Dios di bèrdat. Kesnan rondó i bo. Anto no e ku ta kambia. Anto esei loke Hesus a bisa. Hesus no kita mandamentu. E di ku nan e fundeshi. Anto el a bisa tambe, el a kaba bisando, Riba dje, riba e dje, riba e dos, riba e amor anto, e lei i e profetanan ta stablesé. Ke men, e base, e fundeshi di e lei ta amor. Bo sa dikon Dios a duna lei? Pa tur kos marcha bon, ruman. Lei bin pa kita nada, lei bin pa ofresé nos yudansa. Kita tur lei den bo kas, bisa mi wak si bo ta sobra kas. I e bisa yunan, Mi yunan, trankilo, djawe na dilanti aki den no tin lei, hasi loke bo san ke. Bo ta e promé ku ta bai, mi ta bisa bo. Bisa nan, duna nan e chèns, enton bo ke pa Dios drai un mundu sin lei. Bai purba drai un negoshi sin lei. Purba drai un wega di gamble, un wega di futbòl, beisbòl. Bai purba drai kiko bo ke sin lei. Kaminda tin mas ku un hende bo ta mira. Dios so no tin mas ke tin lei pasobra algun hende lanta bisa kawon Hesus a klaba e ku e na krus. Ma ku ki intenshon? Hesus a bini pa salba nos dje piká. E lei ta mustra nos kiko ta e piká. Keme e lei ta e spil. Bo ke pa Hesus bai ku e spil? Anto laga nos keda awor den duda ki ta piká. No, e lei ta keda ruman. E mester keda. Sa mira e problema dikon di problema ki lei. Hermano, danki Dios tin un lei. Hallo? Makina bo e mundo aki sin lei, ruman, ku lei mi Dios sa. Hambo. Tur Hesus a splik'ele bo problema no ta ke prome. El a bisa Hesus, terminando, ta kòrda ke el a bisa? Tur e kosnan aki mi a warda for di mi hubentut. Si Hesus di kine, aplauso. Pero bo no ta kla, bo falta un kos. Bai stima bo próhimo manera bo ta stima Dios awo. Mira, nos mester olbida ke e hòmber aki tabata, e hóben aki tabata hudiu. Anto hudiu ta bon ku Dios, pero nan tin problema ku nan próhimo. Pa kuminsá esnan ku nan ta yama gentil, ku ta un hende ku no ta hudiu, banan ta baha riba nan, kerido ruman. Anto Hesus kier a mustra nan ku no, den shelu no ta bai tin separashon, bo tende? Si ta shelu bo ke bai, si bo ke biba pa semper, bo tin kuminsá stima esnan ku bo no gusta aki bou. Pasobra si abo ke pa Dios ta bo Tata, i nan tambe ke pa Dios ta nan Tata, maske bon ke ba bira nan ruman. Abo ta un kiba bia. Pasobra di otro manera, kerido amigu, si mi por stima esnan ku mi ta wak, si mi por stima esnan ku mi ta mira, no, Dios ku mi no ta mira, ku mi, esnan ku mi ta mira, dikon mi ta stima un Dios ku mi no ta mira? Ta komedia ta tin bia. Pero ta ki bou Dios tin un forma nos pa biba pa semper, kerido ruman. Ta ki bou Dios tin un yuda nos. E pregunta ku e hoben a hasi, kerido ruman, tabata e kon e ke hasi pa heredá bida eterna. Hesus a konfirmá na dje ku si bo kier alkansá bida eterno, bo mester pasa huisio investigativo. Ruman, niun hende no por biba pa semper sin pasa huisio. Bo por salba simplemente pa grasia. Dikon bo no tabata sabi nada, bo no por nada, i nan Dios ta salba bo pa grasia. Ora Dios salba bo pa grasia, Dios ta bai prepara bo pa bida eterna. Anto kon Dios tin ku prepara bo di tal manera pa bo pasa den e huisio? Pasobra aki bo no ta sa, pero ora ku e Spiritu Santu prepara bo, bo mester ta kla pa pasa den e huisio, pasobra bo bisa mi sa mas. Anto basá riba esei ta bo resultado di huisio ta determiná ku bo ta haña bida eterno. No ta Dios. Ta e bida ku bo ta biba. Mas den siman nos lo e trat'el. Pa bo komprendé kerido, ma e kos ta simpel. Ta lógiko, si Dios put'é na huisio na kuminsamentu, no hende por drenta pasobra huisio ta basha nos abou. Pero Dios di mi ta salba bo pa grasia, mi ta prepará bo, kapasitá bo, transformá bo, despues mi ta manda bo dor di huisio. Bo tin ku slag di kon bo sa e hende ku ku ta prepará bo yama Hesus, ta bèrdat? Hesus ta nos Maestro. El a manda e Spiritu Santu pa guia mi. Hesus ta bira mi abogado ora mi yega na huisio. Kema finalmente despues di ku Hesus kaba ku mi mi abogado na huisio, Hesus mete hues. Si bo anto bo por bin bisa Hesus, No, mi a faya bo, e maestro ta mal. Hesus a bisa, No, ta mi meta ta e maestro. Ta bo un siña. No, pero e abogado a bisa mi e kos. Hesus a bisa, No, ta mi meta ta abogado tambe. Ma Señor wes, Hesus dice, ta mi meta wes tambe. Ke Pedro atrobe pa bo komprende, ta Hesus ta haciendo tur e kos. P'esei no tin fayo. P'esei el a bisa, esun ku asept'é no por muri nunka. Osea, e style ke prepará bo no por faya. Osea, ta hacié manera e sa kon pa hacié. Ami prepará bo ta faya, pero e Spiritu Santu prepará bo ta 100% bo ta dal e koi. Manera na skol e ta shen riba shen. Bo mester pasa bon. Si bo obedesé i hasi Dios su boluntat. Pero hoy bia nos no ke hasi, nos ke hasi nos boluntat, nos ke pasa wisio, bo no ta bai ruman, bo ta drive sigur ku tantu abogado. 21, 20 no? No, 21. 21, danki Dani. I Hesus, ora el a wak e, el a stim'é i a bis'é. Hambu, hambu. Un kos bo falta, Bai i bende tur loke bo tin, i duna na hende pober, i lo bo tin tesoro den shelu, i bin, sigui mi. Dani, lesa e versikulo aki trobe, mi ta lesa e Skucha, kerido amigu, skucha, si esaki ta e kontesta, e sekreto, ata e sekreto aki, ban Dani. I Hesus, ora el a wak e, el a stim'é, i a bis'é, Kiko? Un kos bo falta, Bai i bende tur loke bo tin, i duna na hende pober, i lo bo tin tesoro den shelu, i bin sigui mi. Aleluya! Ke mi no ta perde, mi ta perde. Ta gana, mi ta gana. Ta un interkambio di e kosnan ku ta kaba, e kosnan temporal, pa kosnan ku no ta kaba, kerido ruman, kerido amigu. Mas kla Dios por hasié pa bo. E hóben aki tabata sinsero. Dikon? Beibel ta bisa Hesus a stim'é. Manera Hesus a stima bo awoki. Manera Hesus ke pa bo komprondé ke e stima bo. Bo ruman, amigu, si Hesus ta tin ku bai mas abou pa e proveé un kaminda pa bo yega shelu, lo el hasié. Pero na su pareser el a yega fondo. Mas abou no tin pa bai. Un Dios ta muri blo sunu. Klabá kanti kaminda. Bai yega para kanti kaminda blo sunu? Hesus klabá riba un krus, anto e por tapa su sunú, ruman. Yu di Dios, Dios, Emmanuel ku nos, klabá riba un krus, kerido ruman, no pasobra el a peka, pasobra e ke salba hende ku ta hasi piká, ruman. Amo, mi ta bisa bo, ruman, di niun manera Dios no por hasi ku otro pa bo. Komprondé Dios awe nochi, kerido amigu. E no por hasi otro pa bo. Bo por yora te ora ku bo mester momé laman, pero Dios no por kambia ku ei. E di mas, Bijbel dice, Hesus a stim'é. Kerido ma ora Hesus a wak e hoben aki, ke ora bin, ku Hesus a wak e hoben, su sinseridat, Hesus a wak su kurason, su mente, e hoben aki di bèrdat tabata ta ke bida eterna. Bijbel ta bisa Hesus a wak e, Hesus a stim'é. Amen. El a stim'é. Ruman, si Hesus wak bo no, si Hesus wak bo, tin speransa. Si dis Hesus su bista kai riba bo, haleluya! Tin speransa. Si bo ta skucha mi anochi, si bo ta mira mi anochi, ta pasobra Hesus su bista kai riba bo. E Spiritu Santu impresiona bo pa bo skucha loke Hesus ke bisa bo anochi. P'esei bo ta konektá. No ta pa ningun otro motibu. Pasobra si ta p'e enemigu so, masha hopi ku ta pone bo hasi ménos wak e kanal aki. Pero si bo ta akinan awe nochi konektá ku nos i bo ta bezig ta skuchando bos di Dios, pasobra e Spiritu Santu impreshoná bo ku Dios tin algu sumamente speshal di bisa. Ku Hesus wak bo, tin speransa. Si bo skucha Hesus, alei, kere diba ora bo skucha Hesus, mester tin kambio den bo bida. Niun hende ke bin den kontakto ku Hesus un keda menko. Si bo a keda menko, entonces bo no ta den kontakto ku Hesus, e debo tin. Si ta real, mester tin kambio. Mira ke un muher no, sufriendo diesdos aña largu, derame di sanger. Ah, el a gasta tur plaka ku e ta tin. En sa mas unda bai, nan ta gañ'é. Mira ku el a purba ku tur spesialista den su tempu. Finalmente el a tende di un Hesus, un galileo ku ta gana ku sandalia, un paña mará, pero e ta hasiendo kosnan sobrenatural. Pero su problema ta ken bo bai den hende pasobra e ta besmet. Sa manera wak e covid? Besmet nan, e tin un keda leu pasobra e ta kontaminá. Pero e por a soportá pasobra si nan ta bisa ku e hòmber ta asina bon, e hòmber por yuda mi. Anto el a bisa den su kurason, Mi ta buska un manera di yega seka. Anto ami ta kere, e ta bisa, si mi mishi ku su bistí, si pa loke nan ta bisa ta bèrdat, mi mester kura. Ruman, e muhé ke wak un chèns, ku tin mas rekurso, en tin mañan, awe ta e momento. Mira ku Hesus ta bin ku un monton di hende rondó dje. Semper Hesus ta kere meta hopi hende rondó na Hesus. Wak e señora ke a pèrta pèrta ruman kabes pa pone mira ku te mara su kara. Ruman, nèt ora Hesus ta biel a wak un chèns. Ora Hesus a pasa, el logra mishi ku el a mishi ku e bistí, ruman. Aleluya! Gloria a Dios! E muhé sinti un koban serio. Un kos ke nunka subi den nos. Carmelo, ma Hesus no bisa nada. El a mishi ku Hesus. E señora kura, ruman, al instante. Kin mi ke bisa bo ku esaki? Ruman, si bo aserká Hesus pa medio di fe, e di mester ordená nada, outomátikamente poder lo sali fe di dje kura bo. Ma ne muhe, automático, Hesus di, Wara, wara, un hende mishi ku mi. Hesus, Ban ser fe ora ta mishi ku mi. No, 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 no. Tin un hende akinan ka mishi ku mi diferente. Bo sta na un nivel karnal, e hende ke mishi ku mi ku un nivel spiritual, di fe, di konfiansa, poder a sali fe mi. Mi manta di Hesus nos ta papiando. Bo ta sigui gasta sèn ku tur dòkter ku tokó. Finalmente mi sa bo niman sèba salba afó. Bai kas. So si bo ni sè kuenta konta ruman. Bon, bo tin un Dios ku ke hasié por nada pa bo. Gratis, pero bon ke? Bo ke sigui chambuká ku esnan ku bo ta mira. Ruman, si bo skucha Hesus, mester tin kambio. Ora bo sigui òf bo disidí di sigui Hesus, bo mester alkansá bida eterno. Hesus ta e maestro, Hesus ta e abogado i Hesus ta e hues. Bo bo faya ruman. Ya mi tin mi ora bai roshi na cambio roshi na roshi ta cansa mi. Eh? Jesus ruman Jesus a stim'é i a bis'é un cos bo ta falta secreto ki mi ta ripiti pa mi termina. Bai i bende tur loke bo tin. Ma loke homber ki ta tin ta ta monton pero ta conan temporal. Monton di cos ruman ku simplemente awe ta i mañan bo no tin nan. Sus kende pa bo, pa bo alcansa bida eterna, bo tin cu laga e carga di mundo aki keda aki. Bo mester cla pa saca nan fe den bo curason. Ruman, einan problema ta cuminsa pa hopi creyente. Ora yega e momento cu e tin cu entrega, ora yega e momento cu e tin cu bandona e mundo, ora bon, si bo no muri, bo no por nace di nobo. Anto algun e ta prefera laga e nasementu bai pa nan keda ku e kos ku nan tin. Finalmente e kos ta mata nan, Dios no por hasi nada mas pa nan. Jesús a bis'é, Bai, bende loke bo tin, ha? Duna tur loke bo tin n'e pobernan. Ku otro palabra, no sea manera Satanas. Satanas ta ta wak p'e haña ko. Dios di kuné hasi manera Hesus, kompartí, duna. Pasobra Dios ta stima mundu asina tantu ku el a duna, duna. Mas bendishoná ta pa bo duna ku pa bo risibí. Ha? Ruman, bo ta yega tin biaña un piki ku skòp, bo tur e ta bula riba e piki, ruman. No entra ku e skòp. Sa di ku e piki ta trese, no? E piki ta trese. E skòp tin bai djaya. No entra ku e skòp, ruman. Tin ku entra ku e piki. Pero Hesus a splik'é bon kla, I lo bo tin ke bai duna. Ora bo duna tur loke bo tin, e konan ku ta kaba, i maske bo stima nan, maske nan ta pasa parse bo bon, nan ta kaba. Ruman, kuantu sèn ku bo tin? Bèrdat no? Bo ta gast'é tiki tiki, e ta kaba tiki tiki. Bo gast'é hopi hopi, e ta kaba hopi liger, ruman. Pasobra bo no por want'é. Pero sin embargo, wak Hesus ta bisa aki, Bai bende loke bo tin ku ta kaba, duna lake, duna na e pobernan, bin seka mi bèk. Bin seka mi, i lo bo tin tesoro den shelu. Ke mi rumannan ta un kambio di tesoronan terenal ku ta kaba pa tesoronan selestial ku no ta kaba. Pero Beibel ta bisa nos, Kor Hesus a bisa e hoben esaki, E koki ruman a dal e manera kualke hende awe, ke ta tin demasiado kos mundano, E ta tabata biba di nan egoismo, ta nan a dun'é honor, ta nan a dun'é nòmber, ta nan a dun'é fama, pero e ke biba pa semper. Ruman, pa nos biba pa semper amigu, bo tin ku skohe pa hasi e kambio ei. Si bo ka tene na mundu, shelu ta bai laga bo. Si bo tene na shelu ruman bo tin ku laga mundu bai. 22 sorry pa nos termina. Ma e palabranan aki a hasié bira masha afligí, i el a bira tur tristu, pasobra e tabata doño di hopi propiedat. 23. I Hesus mirando rònt a bisa su disipelnan, Ki difísil lo ta pa esnan ku ta riku drenta den e Reino di Dios! I e disipelnan a keda strañá i su palabranan. Ma Hesus a kontestá atrobe i a bisa nan, Yunan, ki difísil ta pa drenta e Reino di Dios! Ok. Kerido ruman, práktikamente nos a gara e mensahe, nos a komprendé, ta un interkambio. Ta un interkambio, bo no por alkansá bida eterna si bo no ta kla pa warda lei. Mas obvio nos ta bisa warda lei, pero mas bien te lei ta warda nos, ruman. Te lei ta protehá nos. Te lei ta bisa yuda pa bo no hòrta, pa bo no mata, pa bo no forniká. Riba ta lei, no ta bo, no ta e lei. Ku Dios ke lei, ruman, ta desaster. E lei mas bien ta protehá nos. Den Santiago ta wòrdu yamá e lei di libertat. E lei ku ta trese liberashon. Ok? Pasobra nos problema ta nos naturalesa. Anto pa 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 lo menos drecha e koi, pa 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 gui'é, pa pa pon'é den balansa, Dios ofresé nos un lei ku ta tene nos den balansa, ruman. Ruman, ku asina aki mes, ku ruman, e di ocho, e di seis mandamentu ta, e di ocho ta, lo bo no hòrta. Nan puntra e ladron ku nan konosé lei. Enton einan nos ta, kerido amigo. Dios a dun'el pa nos benefisio. E hóbennan aki a broma ku el a kumpli ku e promé parti dje lei, ta stima Dios den henter su kurason. Su sinti bo falta un otro parti awor, stima bo próhimo. Problema grandi ta tin ta bai e kompartí. Rumannan, mi sa ku hopi hende ta bai ninga boutismo, hopi hende ta bai ninga bida eterna p'e konan di mundu. Esei ta un feit. Pero kòrda si, ku Dios no por ranka bo for dje kosnan di mundu. Pero kòrda ku Dios ofresé bo salbashon, bida eterna, pero bo tin ku hasi un interkambio. Bo tin ku skohe pa kambia. Dia seis awor nos ta bai den boutismo. Tin personanan kla ku ke bai kaba. Si bo ta interesá, bèl, duna nòmber, puntra. Awor nos tin oportunidat. Dios ta papiando ku mundu. Nos ta di lòk, nos ta mará. E konan ku nos tabata hasi, nos no por hasi nan mas. Mundu no ta bai patras mas, kerido amigu. Mundu ta bai na un normal nobo. Ku kisas hopi dje kosnan ku nos ta bringa, bringa p'e, nan no ta bai tei mas. Pasobra Dios ta bai pone mundu den un estado, òf pèrmití mundu yega den un estado pa tur hende disidí òf e ta bai shelu òf e ta bai fièrnu. Punto! Ke ta doño e mundu, ruman? El a permití, pero wak Dios ta bisa, the bus stop here. Pero mi ta duna nan e último chance. Bo sa manera e ora ku e nan a drenta den e arka? Ruman, nan a drenta den e arka, e porta keda abrí shete dia, despues Dios a sera e porta. Despues di shete dia, rumannan, awa kuminsá kai. Ora awa kuminsá kai, tur hende keda drenta den un porta será ku a abrí, ku a keda abrí 120 aña. Ruman, mundu tin 6000 aña kaba ta bai, berdad? 2000 despues di Cristo, ami ta kere ku mester mas añ pa piká. Tin sufisiente. Basta! I tin un kaminda ku Dios ta bisa ban sera boso esnan ku ke ta aifó, no ke kambia, anto esnan ku ta paden no sali, Dios ta bisa mi ta sera e koki aki. Por tantu i hopia den, pero por lo menos tin esnan fiel si. I tur hende hay un chèns, kerido hermano. Bo tin e testimonio, bo tin e oportunidat. I ki asorashon pa esnan ku ta aki den sintá? Kaminda bo ta mi grita bo lanta para. Pasobra atrobe hermano, nos a sera nos a sera e promé siman, mañana nos ta abri e último siman. Òf mañana nos ta kontinuá ku e último siman. I abo sa den ki kondishon bo ta. Si bo tabata, si bo ta aki den i bo a tende Dios papia, Dios a papia ku bo tambe. E menshoná bo nòmber, pero bo sa sigur ku e Spiritu Santu impreshoná bo kurason. Esnan na kas, esnan na televishon, kerido ruman, bo sa ku Dios ta yama bo. Bo sa ku Dios ta interesá den bo salbashon. El a splika bo. Un ta hopi bo tin ku sa. Ta e kosnan nesesario, urgente, importante bo tin ku sa. Sobrá bo ta sana na kaminda. Bo ta tin ku nase pa bo krese. Noe no por a krese desde e nase. No. Ta kontrario, bo tin ku nase promé. Despues tur e kosnan ku bo ke sa ta bini na kaminda. Pero bo mester nase pasobra tok bo no ta komprendé nan. Laga nos resa. Señor Dios, nos tin ku gradisí Señor awe nochi pa Señor su palabra. Danki Jesus pa ta asina bon pa ser humano. Danki pa splika nos. Danki pa yuda nos komprondé, Señor, ku enemigu ta koriendo dilanti i e ta brua tera. E Señor a bisa nos ayera ku e ladron ta bin pa hòrta i e ta kore dilanti di Dios, dilanti dje doño, pa e por brua tera, desviá almanan. Finalmente, ora e almanan aki bai tras di dje, nan ta pèrdè bida eterna. Señor, nos sa ku esnan ku ta skuchando aki ainda tin posibilidat pa Señor por salba nan. Yuda nan komprondé, no ta fèrfelá, Dios ta fèrfelá, pero awor ta dia di salbashon. Awor ta e tempu di salbashon. E hóben aki a kore bin serka Hesus. El a mustra interes. E ta tin e pregunta korekto. E ta tin e kurason korekto. Sin embargo, ora Hesus a bis'é e bèrdat ku e ta tin ku skohe entre mundu i bida eterna, el a skohe mundu i laga bida eterna bai. Señor, nos ta resa awe nochi pa esaki no ta eksperensia di ningun dje personanan ku a bini skuchando nos pa un siman kaba. Laga ku di bèrdat, Señor, e personanan aki ta buskando bida eterna i no solamente un tremendo sermon pa nan keda den mesun kondishon. Pero laga ku nan por bisa, Señor, mi a skucha bo. Señor, salba mi! Señor, duna mi bida eterna i yuda mi mira bo kara kara. Ta ku nos oyentenan, ta ku nos amigonan, nos televidentenan i tambe nos ruman i amigunan ku ta akinan, Señor. I permití, Señor, ku ora e lista pasa, nos por bisa ta bon ku mi a entregá mi bida pasobra ta awor maña bida eterna. Ta nos orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Si bo tin plan, Nos ta duna bo number di telefòn, bo tin tur kos, dis yama nos, durante dianan aki nos ta bai bishitá. Si bo ta desea bishita pa mas informashon, kerido ruman, nos ta dispuesto, nos ta disponibel, dis manda bo number i nos lo sirbi bo manera Dios ke bo wòrdu sirbi. Ku bo Dios bishita bo kòrda, mañan ta dos or, no ta shete or, sino dos or i mèrdia, e tema, Mala suerte òf mal eskoho? Ku bon Dios lo bendishoná bo. Peter, come with me. Give up catching fish, and I will make you a fisher of men. What are we gonna do? Change the world. E grupo E Fe di Hesus a prepará 12 dia di poder speshalmente pa bo ku nos orador i pastor, Pastor Ramirez Jansen, na bo kanal stimá.